2025 kum July tha ni 6 ni, Nipi ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun Piancilna a lian 3 a no 1 pan 6. Tu-in ngulsia, Topa Pathian vawtsa nganhingte sung pan a chimthel bel nganhing ahi hi. Ngul in numei tungah Pathian in huan sung thingkung khat papo i nga ne thei ngawl tun uh hi hong ci takpi ziam ci-in dong hi. Numei in huan sung thingkung papo i nga ne thei tuk uh hi. Ahi zong Pathian in huan laizanga om thingkung i nga sia na ne bawtu uh hi, tham zong na tham bawtu uh hi hong ci hi. Ka ne ka tham uh leh ka thi tu uh hi ci-in zo hi. Ngul in tasia thuman hi ngawl hi, thi ngawl tun uh hi. Bang hang ziam cih leh na neak uh ciang Pathian tawh kibangin a pha le a sia na heak tu hun lam uh he ahi kom Pathian in tabangin hong ci hi ci-in zo kik hi. Numei in thingkung hoizia le a nga a limtuah ziate mu a, tua ciang mitcim suatu sia bangza in phatu ziam ci-in ngaihsun hi. Tua ahi kom thingnga pawlkhat loin ne hi. Tua ciang pawlkhat a pasal pia a, a pasal zongin ne hi. Numei in thingkung hoizia le a nga a limtuak ziate mu a, thingnga pawlkhat loin ne hi. Piancilna a lian 3 a no 6. Teelna le thuakkikna. 1890 kumin vacim tawh kisai thu a kantel Eugene Sheffield in European Starling vacim kop 60te New York khua pakhuan sungah tha hi. Vacim namcin tam mamate kithak a leh Sheffield i Starling vacimte in a masa bel a bu vawt uh a, tua vacimte awn 85 in Europe ngam theampo ah kizel hi. A dik ngawlna khat sia tua vacimte in ngilo a, vacim dangte not in nganhing dangte tung natna piangsak a, kum sim hih vacimte lalsak in dollar awn 800 bang sum uh hi. Sheffield in ama i hanciamna tawh hih bang lalsakna tute ngaihsun tha ngei ngawl hi. I khensatnate pan thu lian mama piang thei hi. Kitawng khol ka leh Adam le Eve i khensatna in bitphuasate theampo tungah lalna piang tu ahi sia ngaihsun khol thei ngawl hi. Pathian in huan sungah a om thingkung theampo sung pan huan laizangah a om thingkung khat sia sim ngawl buang i a nga ne thei tu ci hi. Ahi zong a chimthel ngul in theam a, Eve in thingnga pawlkhat loin ne hi. Tua zawk ciang a pasal zongin Pathian i kham thingnga sia ne hi. Tua ahi kom lalcipna, chintapthapna, siatna tam mamate teelkhial khensatna khat pan hong piang hi. Eite in Pathian i cimna awlmawh ngawlin a dang lampi i teel ciang haksatnate a sam i hi hi. I teelna in thupi ngawl a, eima bek in thuak tu bang hi ka leh i teelna ciak ahi bua leh dei lei lamna in oltakin leitung buaina khatah hong then thei hi. Pathian deina i teelna in nuntakna le khantona sung hong thetpui hi. Bang na teelna in nang hong lalsak ziam? Koi bangin cimzawkna tawh khensatna vawt thei tu ni ziam? Ka it Topa Pathian awng, cimna tawh khensatna hong neisak tan.